Noj qab nyob zoo rau ib tsoom saib sawv daws. Nej pom tom kuv qab no ib co hluas nkauj hluas nraug zoo nkauj zoo nraug tshaj plaws li. Yog li ntawd kuv yuav coj nej txhua leej txhua tus mus nrog lawv tham txog lawv txoj kev nkauj nraug thiab mus tham txog lawv lub neej tom ntej saib lawv yuav ua txog dab tsi. Nyob zoo Nrheem. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus. Hnov hais tias koj lub npe hu Nrheem no puas yog li ntawd? Kuv lub npe hauv nav ces yog Nrheem kawg mas, tab sis kuv lub npe ngoài đời ntawm no ces nws hu Nywj no, Maum Nywj no. Maum Nywj, Maum mas lawv hais txog tus nyuj xwb puas yog? Cas yuag. Maum mas lawv hais txog tus nyuj xwb puas yog? Cas yuag. Leej twg ib tug tib neeg muab hu Maum? Maum ces yog poj niam mos, Maum ces yog nyuam ntxhais mos. Peb cov Hmoob Sib mas lawv muab hu niam Kav Tsauj niam Kav Tom ne. Kav Tsauj niam Kav Tom ne. Hais nej muab hu Maum no? Peb muab hu Maum no. Maum Nywj yog? Maum Nywj thiab Maum Nrheem. Koj twb loj loj ne cas ho muab hu Maum na? Kuv lam loj xwb, kuv hnub nyoog tseem me me li no xwb. Puas tsawg xyoo? 14 xyoo, 14 niag xyoo xwb. Lawm. Nej pom na, txhua leej txhua tus cov uas nyob rau tom teb na, cov 13 14 xyoo li tus Maum no, mas lawv tseem me me txwj li no. Tab sis peb tus Maum no 14 xyoo txwj no, loj loj pav npawg qhov twg twb o twb su li os. Twb zoo ua nyab lawm. Zoo nyab os. Ces koj puas tau paub ua tshais? Kuv paub ua kawg mas kuv paub cheb tsev thiab ntxuav twb tag thiab ua mov thiab hlab mij thiab qib qe. Hnub koj qib qe peb noj kub hnyiab liam. Los twb qab. Hnub koj qib qe peb noj kub hnyiab liam. Los twb qab. Tseem me me tab sis mas nws kuj paub paub ua dab num thiab kuj paub paub tuaj ua movie rau nej ntsia yom. Ces nej ntsia zoo nkaus li nws twb tiav tiav nkauj li 17 18 xyoo tab sis tiag tiag mas nws 14 xyoo xwb. Puas tau muaj hluas nraug ne? Kuv tsis tau muaj, kuv tseem yog nkauj xwb tsis tau muaj ib tug hluas nraug twg li os. Thaum yau luaj no tham puas tsawg tus hluas nraug? Yog hais tias teem kiag puag thaum kuv me me ais los txog tav no ces ntshe kuv twb sawv tsis tag kuv cov nraug vim tus coob nrho na. Thawj thawj tus hluas nraug koj tham zoo cas koj puas tshee? Kuv tshee tag. Kuv tshee tag. Kuv thawj thawj zaug yog tias tham maiv mas tsis ua twg tab sis mas thawj thawj zaug kuv mus nrog nraug nyob na ces kuv tshee tshee kuv yuav los zias ris kuv los kuv mus tham nraug los txog kuv mus tso ib tawb zis ib tawb quav diam ho. Yog thawj zaug ntawd tshee npaum koj ntag. Kuv mus tham nraug los txog kuv mus tso ib tawb zis ib tawb quav diam ho. Yog thawj zaug ntawd tshee npaum koj ntag. Tshee mas tshee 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 ntshai. Lawv puas ua cas koj? Lawv tuav tes lawv puas los yog lawv nwj tej kiểu ntawd? Nyob ib yam koj thiab kuv wb no nyob. Nyob ntawd xwb twb tshee. Ntshai ntshai ces tshee mas. Li ntawd yog suav li thaum paub tham hluas nraug na muaj puas tsawg tus hluas nraug? Suav tsis tag os. Tsis tag. Thaum lub sij hawm koj tham hluas nraug muaj tsawg xyoo? Tej zaum tshaj plaws ces kuj yim cuaj xyoo xwb. Yim cuaj xyoo twb paub tham hluas nraug los? Tsis txiaj. Vim tias kuv ho loj loj pham phoob ces kuv nyuam qhuav muaj 9 xyoo xwb los. Twb loj loj, twb loj loj na. Zoo nkauj, zoo nkauj na. Koj sim qhia qhov yog vim li cas koj thiaj zoo nkauj thiab thiaj li 14 xyoo loj loj rog rog zoo yuav mus ua nyab tag npaum no. Kuv ces kuv tsis paub thiab tab sis mas kuv nug kuv niam thiab kuv txiv ob tug ces kuv nug tias niam neb noj dab tsi yug kuv, ua cas yug tau kuv tus zoo nkauj ces kuv niam tias koj txiv wb noj mov thiab noj kua txob thiab noj zaub noj nqaij thiab dab tsi los twb noj no na. Noj txhua nrho li os. Noj txhua nrho li tshuav quav xwb. Tshuav quav thiaj tsis noj. Tab sis no lawm ces thaum yau koj kuj nkag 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 av ces tsuab tau dab tsi zoo tej yam li uas tsuab tau quav tej kuv noj thiab no ne. Twb yog tias tsuab tau quav noj quav me ntsis thiab thiaj loj loj zoo zoo nkauj. Noj ntau tsav ntau yam mas thiaj li ua rau yus tus kheej zoo nkauj zoo nraug yog. Ok, koj tus hluas nraug tam sim no nws zoo li cas os? Kuv tsis muaj hluas nraug, tam sim no ces kuv tseem cố gắng kom caum cuag kuv lub hom phiaj rau kuv mam nrhiav hluas nraug tom qab. Koj lub hom phiaj tom ntej no ne? Kuv lub hom phiaj tom ntej no ces yog ib tug ntxhais uas nrov nrov muag khoom online, muag tau khoom zoo thiab ib qho tseem ceeb tshaj plaws ces yog ib qho uas hu nkauj na. Tiam sis mas kuv lub suab tsis zoo pes tsawg ces kuv thiaj tsis tau los hu rau lawv sawv daws mloog xwb. Tab sis mas kuv xav tias tsis ua cas, cia tom qab no es kuv mam kuv gaav los yog tias siv zog es kuv mam li hu mus na. Ok, yuav koj hu nkauj mus ntshe lawv dai tuag. Lawv tej siab ntsws nphau tag puag nram plab li os. Yog nyob nyob es kuv muaj cov nkauj zoo no ces mam li muaj ib txoj faib rau koj hu thiab. Li ntawd. Ok, koj tus txiv tom ntej na koj xav yuav tus txiv zoo cas, loj loj siab siab los yog dawb dawb mos mos los yog dub dub tawv los yog nws ua hauj lwm dab tsi os? Kuv tus txiv los yog tias tus hluas nraug tom ntej kuv yuav tham ces kuv xav tham ib tug hluas nraug kom txawm nws yuav dub yuav dawb yuav liab yuav daj yuav xiav zoo tas zoo li cas los kuv tsis paub sis mas tsuav kom nws muaj muaj nyiaj xwb mas, muaj muaj nyiaj xwb. Txhais tau tias koj yuav tus neeg ntshaw nyiaj os. Ub, li mas. Ub, li mas. Ntshaw tus muaj nyiaj, tus muaj vaj tsev zoo nyob, muaj tsheb zoo caij. Cov hluas nkauj tiam no ces leej twg los twb ntshai cov nraug zoo ntawd xwb mas. Hmoov tsis zoo mas yuav tej tus pluag pluag na ua cas. Es ces muab nrauj xwb mas. Nrauj tau lub koob poj nrauj thaum ntawd txaj muag pom. Es tau koob poj nrauj es thiaj tau mus tham lawv tej txiv mas. Niam sawv, leej twg tsis tau muaj poj niam, leej twg tsis tau muaj, leej twg muaj poj niam xav tham peb tus ntxhais thaum. Dag xwb, dag xwb, dag li tab sis mas. Txhob li, peb tus ntxhais cem os. Txhob li, peb tus ntxhais cem os. Yog mas thiab kws hais mas hais li xwb tiam sis mas kuv yuav nrhiav tau tus uas huv siab tus muaj nyiaj nyob tsev 10 tshooj xwb kuv mam mus yuav. Ok.